jes, do mi estas Marcelo. Marcelo Rodules, kaj mi loĝas apud Bordozo en sudokcidenta Francio. Fakte antaŭ tre longe. Jes. Imagu mi eklernis Esperanton en la lernejo, kiam mi estis dekjara. Do, antaŭ ol pli ol kvardek unu jaron jam. Kaj vi lernis vi mem? Do, ni estis en la bona jaro, en la bona klaso. Tiam nia instruistino, kiu estis esperantista, decidis en sia lasta jaro, instrujaro, instrui Esperanton al deko da geknaboj el sia klaso. Kaj mi sidis tie, tute hazarde, sed bona hazardo. Kaj la aliaj lernantoj ankaŭ devenis esperantistoj? Do, el tiu deko ni restis kvaropo sufiĉe longe, jes, kaj ni plu havas kontaktojn ankoraŭ epizode kun kelkaj. Tamen do mi estas en la movado la plej profunde enradikiĝinta. Do mi kreskis kun tiu idealo, kiel infano, kiam oni eklernas Esperanton, estas ludo. Ni ludis. Imagu kun dek geknaboj, kiuj parolas inter si specialan kodon, kiun la alia infanoj ne komprenas. Tio estas la mala celo al Esperanto. Tamen ni bone ludis per tio. Sed kiam adoleskanto plu lernas Esperanton, tio estas kun la idealo iam ŝanĝi la mondon. Kiam en tiu epoko la du blokoj okcidentaj orientaj estis tiel al frontemaj, ni havis kiel idealo forigi ĉiujn misojn de la mondo, kaj tia estis mia junaĝo. Do jes, mi tamen sufiĉe multe partoprenis, sed ĉiuj ĉiam en la sat medio, ĉiam kun tiu idealoj. Kie vi estis ekzemple? Ekzemple la kiam mi estis infano jam en lekturo en sudokcidenta Francio, tiam mi estis nur dekvinjara, sed dekokjara mi estis en Bazelo en Svisio, kaj mia deknaŭa naskiĝtago mi festis mian deknaŭan naskiĝtagon mi festis en Iisalmi en Finnlando. Do tiam junulo pasportservema mi migris tra tuta Eŭropo. Wow. Estis mirinda vojaĝo. Ĉu vi vizitis multaj da esperantistoj? Ĉiutage aliajn sur la vojo. Wow. Interrail-karto en la poŝo kaj Esperanto en la koro kaj en la cerbo. Wow. Do vi estas vere pasportservulo. Tiam mi vojaĝis, nun mi gastemas. Tre multe mi ŝatas, kiam esperantistoj haltas en Bordozo kaj estas ĉe ni. Oi, jam esas la nigraj demandoj. Nu, mi ne plu esas tiel juna kaj ne plu havas tiel belaj ideoj pri la homaro. Bedaŭrinde mi fariĝis eble tro pesimista. Tamen mi daŭre pensas, ke se gejunuloj sukcesas kapti tiun idealojn, Esperanto pluvivos. Bedaŭrinde en Francio almenaŭ mi konstatas, ke ĉio, kio estas asocia en la spirito, havas pli kaj pli da malfacilaĵoj por elteni fronte al al la homoj, kiuj bezonas ion alian kaj unue vivteni sin. Kiam nun homoj kaj speciale gejunuloj venas al niaj budoj, kiam ni prezentas la lingvon kaj demandas al mi, kion mi pergajnos, se mi lernas Esperanton, mi bedaŭrinde ne povas respondi: vi riĉiĝos, jes, venu kaj vi enkasigos multe da mono kaj vi ricevos altan postenon en la vivo kaj en la socio, vi estos agnoskata. Nu, ili atendas tion. Mi simple respondos: vi alportos al Esperanto multe pli, ol vi povos eltiri monon de ĝi. Bone. Nu, mi diras, venu kaj mem konstatu, anstataŭ nur senkritike kredi, kion vi aŭdas de la aliaj. Se homoj enpaŝas en la medion, ili nur povas konstati, ke ĝi funkcias,
kiam dum spektaklo pro scherzo internacia publiko samtempe ridas, esas la signifo. Exacte. Se mi scius, mi jam aplikus. Bedaŭrinde dependas tro de la lokoj, de la homoj kiuj ni havas fronte al ni. Imagu ke eĉ miaj propraj infanoj, kiuj denaske estis esperantistoj, nun ne plu rilatas al la movado. Ilia propra vivo alkroĉis aliajn interesojn, bezonojn kaj ili ne plu kontaktas kun la movado. Sed do, eĉ se miaj propraj infanoj mi ne sukcesis, kiel mi havus solvon por la aliaj? Mi komprenas. Do, tre dankon kaj ĝis la revido. Bonan projekton.